Тоҕус ойбонноохпут, онтон бу сэттэтэ төбөбүтүгэр олоро сылдьар. Ол аата познавательный орган диэн харах барыта сэттэ үүт сылдьар. Онон буоллаҕына ити сэттэ былыр-былыргаттан билии хаамай улахан тура курдук, чыпчаала курдук көрүллэр. Ол иһин буоллаҕына бу айыы үөрэҕэр сэттис халлаан биһиги билии халлаана диэн ааттыыбыт. Итигирдик. Оннуттан бу ийэ кут туһунан эбэрэтэр буоллахха, ийэ кут киһиэхэ бу ийэ өйү кытта ситимнээх уонна уола ийэ тылы кытта ситимнээх. Ити биһиэхэ тылы хайдах уһудукку баҕайытык бу тыл күнэ диэн ыыттылар дьэ хайдах үрдүнэн аннынан оҕус. Ол гынан баран Тыл хаамай дириҥ төрдө бу ийэ куту кытта ситимнээх тыл ийэ тыл диэн ааттанар. Сөп уонна ийэ өй диэн. Ол ийэ өй бу арыллыыта уонна бу ийэ тыл туохтан үлэлээн барыыта ол тугу кытта ийэ куту кытта ситимнээх. Уонна ити бу биири ити сөпкө тоһоҕолоон оттон эттэ бу туох диэн. Ийэ кут бу киһи сүрэҕэр Ол аата аан дьааһыны кытта дьиҥи кытта дьиҥи кырдьыгы кытта ситимнээхтик. Онон буоллаҕына ийэ кут бу киһи сүрэҕинэн сылдьар буоллаҕына киһи оттон дьиҥи кырдьыгы үксэ сүрэҕинэн көрөр. Ол иһин буолла киһини оҕону игин үөрэтэргэ даҕаны киһини даҕаны үөрэтэргэ биһиги бу туох диэн этэр үгэстээхпит. Тулаҕын сүрэххинэн туохтаа диэн. Эн мээнэ харахтанан мээнэ көрүмэ сүрэххинэн көрөр курдук көр. Оччоҕуна дьиҥи кырдьыгы өйдүөҕүҥ диэн. Эбэтэр киһи аҥатын истэр буоллаххына кулгааххынан буолбакка сүрэххинэн иһит диэн. Сүрэххин холбоон иһит диэн. Уонна хаҥарар хаҥаҕар тылгар-өскөр эн хаҥаҥ иҥэн сүрэххиттэн таххыахтаах. Уонна көннөрү отугар үөрэтэн баран ону хаҥарар буолбакка, эн хаҥаҥ бүтүннүүтэ эккиттэн-хааҥҥыттан сүрэххинэн арыллан тахха туруорда. Оччоҕо дьиҥэ кырдьыга көстөр. Ол иһин буолла киһини холобура тылыгар-өһүгэр үчүгэйдик ол иҥэн-тоҥон билиэххэ баҕарар буоллахха, ол сүрэҕи хайаан да киһи арыйыахтаах диэн. Ити уопсай ирдэбил. Былыр-былыргаттан турар дуо? Уонна этиэм этэ бу туохха диэн ити халгын кут туһунан. Халгын кут уонна буор куттар вот это биһиги айыы үөрэҕин өттүттэн этэбит холобура киһи өллөҕүнэ ийэ кута айыыларыгар төннөр диэн. Уонна буолла бу буор кут, халгын кут киһи үөскүүрүгэр ийэ куттан үөскээн таххаллар. Онон буолла иһин бир кинилэр ийэ кут сорҕото курдук көрүллэллэр. Ийэ кут бэйэтэ айыыларыгар төннөрүгэр буор кут сиргэ үрүҥ айыы бэчээтэ буолан орто туруу дойдуга хаалар диэн кини аллараа өттүгэр киһири кытта ситимнээх, иһин буорун кытта ситимнээх. Онтон халгын кут буоллаҕына үөһэ халгыҥҥа хаалан хаалбыт бэйэтин төрүттэригэр, аймахтарыгар күүс-көмө буола хаалар диэн. Онон буоллаҕына ол ханыыр түгэҥҥэ бу халгын кут бэйэтин тугун айыы аймаҕар уонна бу иччилэргэ даҕаны уонна киһиэхэ тустаах хайа эрэ киһи холобура халгын кута хаалбыт буоллаҕына дьонугар сэргэтигэр иһин бир көмөлөһө сылдьар диэн. Ол иһин төтө былыр ойууттар этэллэр холобура наада буолла миэхэ аҥаарыҥ кэлин көмөлөһүөм диэн. Оны ити халгын куту туттуу туһунан этиилэр. Уопсайынан кут диэни ити Бары религияларга тарҕаммыт туох диэн хааммалаах кытта баар, ол биһиэхэ эрэ баар буолбата, ол аата былыргы улахан үөрэх. Ону да биир хаамай туох тэнийбит быһаарыыта буоллаҕына божественная благодать диэн. Ол аата кут бэйэтэ бу үрүҥ айыы уйгутун туох эрэ айыгытын айылгытын быһыытынан ураты айылҕаҕа кэлэр сүрдээх чараас эйгэ. Ону буолла сорох дьон хайдах эрэ бэйэлэри иһиэптэригэр укта сылдьар курдук этэллэр, барыта баар хаалана оннук буолбатах. Ол аата киһи бу куту ыларыгар хайаан даҕаны бэйэтин бу чуолаан дьэ түөрт эйгэҕэ чугас буолуохтаах. Ууга, буорга, халгыҥҥа уонна уокка. Бу уот хаамай, уот иччитэ хаамай улаханнара кини сүрү тута сылдьар. Ол иһин буоллаҕына бу кут үөһэттэн ийэ кут кэлиитэ сүрү кытта уоту кытта иһитиннэ. Иккиэн бииргэ тутуһа сылдьаллар. Итигирдик уонна буоллаҕына ол өссө этиэм этэ бу ийэ куту биһиги тугунан иччилэргэ өскөтө баайар буоллахпына уу уу иччитин кытта иһитимнэх. Эбэбин иһин буолла биһиги ити уу уу иччитин эбэ хотун диибит уонна да ууну уопсайынан туох курдук көрөбүт. Саамай олох төрдүн курдук. Онто халгын кут халгыны кытта буор кут буоту. буору кытта. Онтон уот буоллаҕына, это сүр буоллаҕына бу уот тыына курдук көстөр. Дьиҥэр бу сэттэ ытык уот баар. Ону бу биһиги биирин эрэ билэбит, сүрүн маасса диэххэ дуу, туох боростуой дьон ол ити аал уота эрэ билэр дьон үксэ. Онтон дьиҥэр сэттэ ытык уот баар. Айыы уота, арчы уота, түлэһи уот, таҥха уота, сибэ уот, аал уот уонна аан дархан уот диэн. Бу сэттэ уот бу уоту холобура сатаан туһаныыттан бу куту-сүрү илдьэ сылдьыы туох да сүрдээх тутулукта. Онон буолла холобура биһиги бу тугу биир өттүнэн бу аналогия маннык туохтаах. Ол гынан баран бэйэтин иһигэр айыы үөрэҕин иһигэр итинник сүрдээх элбэх уустук баҕайы туохтар бааллар. Оттон хатаан туттар ньымалар албастар. Ол биллэн турар билигин ити итэҕэл киэнигэр ол үөрэнэр, үлэ үлэ бара турар. Ону буолла сорохтор ити тугу куту сүрдээх боростуой баҕайытык ылан эмтиибин да дииллэр. Сороҕор ону ол кут эмтэммэт. Кини бэйэтэ биһигиттэн тутулуга суох сылдьар. Өскөтө биһиги айыыларга уонна иччилэргэ хайыспат буоллахпытына көрөр ити көннөрү харамайтан туох да уратыта суох буолар. Онтон дьэ ол биодуховность диэн кэлэр буоллаҕына эн ол бу эйгэҕэ һыстыаххын наада. Эптик. Онон буола холобура бу Юргун Петрович эппитин курдук ити армия кинити медитацияны дириҥ туохтары дьэ анал дьарыктаныыны кытта ситимнээх. Онон бу көннөрү холобура ол мин куттаахпын диир букатын туох оннук табыллыбат. Ол иһин бу итэҕэл өттүгэр, айыы итэҕэлигэр ити бу сүнньүнэн атын туһаайыллартан уратыта диэн биһиги бу олоҕу, бу үрдэтэр олоҕу күүһүрдэр хаамай улахан элемент кут уонна сүр диэн. Киһи холобура бу олоххо кэлэн барарыгар көннөрү аһаары таҥнаары кэлбэт кини биир сүрүн соруга бу куту-сүрү эргитэ туруохтаах диэн. Киһи куту тардан ылар уонна төттөрү куту өрө дабатан ыыта туруохтаах. Онно үлэлээбэт буола кини көннөрү харамайтан туох да уратыта ити. Ол иһин буола ити киһи барыта ойуун буолбат, ол иһин да биир өттүнэн, хайар өттүнэн туох курдук буолар. Ити дьарыктаныы үһүппүтүн түмүгэр ити ким мээнэҕэ эппэтэҕэ, чуолаан Трощанскай суруйбута, ол хаха бу итэҕэлэ хара буолла диэн. Наар тугунан эрэ олорор диэн. Куту сүрү кыайан көтөхпөт буоллулар. Тохтоон хааллылар диэн. Бүгүн буоллаҕына ити кут-сүр диэни аны тугунан тылбаастыы сатааһын баар, суох диэн. Это душа да дииллэр, араастаан этэллэр. Ол кут-сүр ол ити дууһа аналога буолбат. Үөрэҕэ суох куруппа ойуун ити кини түөрт үскэ өлбүт буолуохтаах, тиһэх ойуун. Ол ону сэрии кэмигэр кэпсэтэн суруйбуттарынан кини үчүгэй баҕайытык этэн турар. Киһи тыыннаах кэмигэр куттаах-үрдээх буоларга кыһаныахтаах, оттон өллөҕүнэ дууһа буолар диэн. Онон ол оччотооҕу дьон үчүгэйдик арааран өйдүүр дууһа диэн киһи өллөҕүнэ эрэ туохтанар, туттуллар диэн. Эбитэ Уйбаан дууһа диэн эрилик эрэстиҥкэ сэһэнин аахпыт буоллахпытына өйдүүргүт буолуо. Били баай киһи сэнээн Уйбааны Уйбаан дууһа диир. Ол аата тыыннааҕынан өлбүт киһи диэн аат. Бу тыыннаах курдук өлбүт киһи курдук туох да туга суох. Ол иһин буола биһиэхэ холобура үрдээх улахан өйдөбүллэртэн үгүс өйдөбүллэрбит ити бобуллан даҕаны кут-сүр диэн урут саҥаттарбат этилэр. Дууһа диэн киирбитэ тоҕо диэтэххэ ити чуолаан христианство киириитин кытта ситимнээх. Христианство холобура бу өлүү культура үүҥэр ол иһин дьиэтэ арҕааннан аанна, оттон куттаах үрдээх буоллаххына эн куту сүрү тутуһар буоллаххына ааныҥ илин диэки буолуохтаах. Ааҥҥынан күн сырдыгын күннэтэ киллэрэн туруохтаах. Ол аата куту-сүрү тарда туруохтаах. Биһиги ааммытын илин өттүн хабан арҕааннан ааннаан бараммыт иччилэрбитин киллэрбэт буолбуппут. Онон була иччи диэни үгүс киһи абааһы курдук өйдүүр диэн. Ол оннугар була диэбит иһэ төр этэ таҥара, өлбүт дьон ити күлүгэ, үөр күлүгэ диэн ааттыыллар. Ону ыйаан баран бу Күн өттүн хаба, арҕаа өттүнэн ити ааннанан сылдьабыт. Ол иһин була куту хүрэ өйдөөһүн сүрдээх билигин даҕаны ыарахан уонна уустук. Биллэн турар да бу маннык үлэ барара наада дьа тугун аналогиятын булан, онон мин Ньургун Петровичка сүрдээҕин бэйэтэ. Анаан-минээн туран миэхэ сүрдээх элбэхтэ это быһыйдыбыта ыраатта биһи билсибиппит бу араат төрдүс сыла буолан эрэр быһыылаах. Кини итинник кэлэн маннык баар миигин бу тугар Агни йогалар диэн ыҥыра сылдьыбыта. Ону дьонун кытта көрсөн кэпсэппиппит. Ону бу үлэ холобура кэскилэ сүрдээх диэн. Агни йогата холобура ити биир өттүнэн туох диэн буоллаҕа диэн живая этика диэн ааттанар. Аны биир атын вариант ити Роза мира диэн ким Даниил Андреев эмиэ бу же варианы үлэлии сатаабыт. Ити туох көрдүнү сэрии кэмнэригэр только хаайаннар бүгүн үлэлэппэтэхтэрэ. Онон хаайыыга сытан суруйбут үлэтэ билигин ити хаҥардыы таҕыста. Роза мира диэн ону ааҕыахха наада этэ, көрүөххэ баар этэ. Үрдээх интэриэһинэй тиэмэ. Уонна бу айыы үөрэҕэ биир сүрүн уратыта тыыннаах олоҕу онно үгүрүү. Тыыннаахха өлбүккэ буолбатах. Ол аата биһиги тулабыт барыта тыыннаах диэн, биһи курдук тыыннаах уонна ол биһигиннэҕэр өссө ордук үрдүк тэрээһиннээх диэн ити өйдөөһүн ол айыы үөрэҕэ айыы итэҕэлэ диэн ааттанар. Дьэ итинник уонна оттон кэпсэтиигэ киирэн истэххэ туохтаан иһэ ыйытыылар иһин баар. Мин ыйытабын да.